Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Дзауы поселочы уагъд цыдысты традицион ерыстӕ спорты цыппар хуызӕй: армрестлинг, гири исын, бӕндӕн ивазын ӕмӕ турникыл хи исынӕй. Ацы аз ерысты хайад райстой районы фондз скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты ӕхсӕрдӕсӕм хатт ӕмӕ сӕ бацӕттӕ кӕны Дзауы районы администрацийы спорты хайад. Армрестлингӕй ерысты фыццаг бынат бацахста Теблойты Аслан, дыккаг Цхуырбаты Эрик ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Карсанты Олег. Турникы хи сисынӕй уӕлахиздзау ссис Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Гаглойты Аслан. Ошеры столоз дӕр вӕнчом ошхочи уыди гири турникмӕ Скандербег ма къанат. Фарун дӕр истун хайад турникӕй, ма бачахстун ӕртыккаг бынат, ошхочи бачахстун фыццаг бынат. Ма довольный дӕн олоз дӕр дживӕй ма олоз дӕр джишаушамун стыр хуысарӕзтад. Дыккаг бынат бацахстой Дзауы скъола-интернаты ахуыргӕнинаг Зассеты Родион ӕмӕ Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Хуыгаты Сӕрмӕт. Ӕртыккаг бынат та бацахста Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Бестауты Давид. Гиритӕй фыццаг бынат бацахста Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Козаты Аслан. Дыккаг бынат Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Кӕркуысты Георги ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Хуыгаты Марик. Корпусов Георгий дыккаг бынат. Бӕндӕн ивазынӕй уӕлахиздзау ссис Гуфтайы скъолайы командӕ. Дыккаг бынат бацахста Дзауы скъола ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Къуайсайы астӕуккаг скъола. Сӕхи тынг хорз цӕттӕдзинад сын уыди, сӕ сӕрӕнбон бирӕ, сӕ физруктӕ сын мӕ бузныг зӕгъын, ахӕм цӕттӕ сывӕллӕттӕ сын кӕй уый тыххӕй. Чи организовать кодта ерыстӕ, уыдон сты районы комитет. Ӕрвылазонӕй сарӕзта ерыстӕ 23 февралмӕ. Ӕмӕ алы аз дӕр арӕзт ссӕуынц районы скъолаты хсӕн афтӕ 23 февралмӕ ацы ерыстӕ. Иумӕйаг командон хыгъды фыццаг бынат бацахста Къуайсайы астӕуккаг скъола, дыккаг Дзауы поселочы скъола ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Дзауы скъола-интернат. Тыбылты Эльвира Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.